Eks kindlasti need nutiseadmed ja erinevad asjad aitavad võita tunni aega ja tunni aega kasulikumalt täita. Aga mida võiks koolielus veel muuta, et koolis käik oleks tõesti meeldiv ning maksimaalse kasuteguriga? Just seda ongi uurinud Gustav Adolfi gümnaasiumi abiturient Liina-Liis Nõmm ning teda siin kohal assisteerib Anu Kell. Palun! Nii, tere päevast, lugupeetud auditorium. Meie oleme siis Gustav Adolfi gümnaasiumis, nagu sai juba öeldud. Ja teile räägivad siis selles ettekandes 12. klassi õpilane Liina-Liis Nõmm. Ja mina olen Gustav Adolfi gümnaasiumi eesti keele ja kirjanduse õpetaja. Ja meie tegime kahe peale sellise väikese uurimuse, kuidas ja kas valmistab tänapäeva kool noort inimest ette iseseisvaks eluks. On ju selge, et elu meie ümber kõrgemale. Okei. Siis ta hakkab vilistama äkki. Ei hakka. Veel kõrgemal. Okei, kas nüüd on kuulda? On ju selge, et elu meie ümber muutub tohutu kiirusega. Ma arvan, et viimase mõnekümne aastaga on elu maailmas muutunud kiiremini kui võib-olla terve 20 sajandi jooksul kokku, nii üllatav kui see ka ei ole. Ja selge see, et selles muutuvas elus tuleb muutuda ka inimestel, tuleb muutuda ka koolil, see on täiesti elementaarne. Kas ja kuidas ja kui palju kaasa minna nende muutustega ja kui palju peaks ikkagi kool säilitama siis nii-öelda selle konservatiivse õppimise poole, seda me siis püüdsime natukene oma uurimuses siis selgeks teha. Ja kõigepealt ma toetuksin ühele uuringule, mis ei ole nüüd meie läbi viidud, vaid mis on Tallinna Ülikoolis läbi viidud ja mille numbrid on üsna kõnekad kahjuks, kui 75% uuringus osalenud õpilastest leiab, et neil on tunnis igav, siis ilmselgelt on aeg mingisugusteks muutusteks. Samas muidugi, eks igal asjal on kaks poolt ja õpiltajana ei saa ma kindlasti väga öelda, et õpilased alati 100% ise väga panustaksid sellesse, mis oleks vaja teha. Ja kui nad panustaksid rohkem, siis võib-olla oleks ka vähem igav, aga selge see, et sellised uuringud näitavad, et mingis, ütleme, see märk on siin täiesti olemas, et ikkagi mingisugusteks muutusteks peab olema Eesti kool valmis ja kahtlemata see on väga vajalik. Nii, ja kuidas see võiks siis läbi viia? Me viisime selle uuringu läbi siis niimoodi, et esitasime ühtesid ja samu küsimusi õpilastele nii põhikoolis kui gümnaasiumist, kui ka õpetajatele. Ja katsume teile nüüd siis oma ajaga tutvustada siis seda, missugused tulid need tulemused. Mina esindan siis õpetajate poolt ja Liina-Liis räägib seda, mis tuli välja õpilaste arvamustest. Nii, palun Liina-Liis, ma annan sulle siis sõna. Et tere ka minu poolt, siis küsitlustele vastas õpilaste poolt siis 8% olid 5. klassi õpilased, 7-9. klassi õpilasi oli 22% ja valdav enamus oli siis gümnaasiumi õpilasi. Ja esimene küsimus, mis me küsisime, oli, et kas sinu arvates valmistab kool siin tulevikuks ette? Jah, vastasid 56% vastanutest ning ei ja ei oska öelda oli 22% vastanutest. Kusjuures üllatav oli see, et kui me küsisime, et miks te niimoodi arvate, siis kõik tõid välja selle, et koolis esineb ka väga palju tegelikult tuupimist ja vähe on seotud eluga. Et see käis läbi nii jahi, ei, kui ka ei oska öelda puhul. Nüüd 21. sajandi oskused, millele me tuginesime oma küsimust üles ehitades, on siis Edukemi poolt kirja pandud. Nendeks olid siis kriitiline mõtlemine ja probleemide lahendamine, koostöö, kiire kohanemisvõime, ettevõtlikkus, efektiivne suuline ja kirjalik kommunikatsioon, info otsimine ja analüüsimine, uudisimu ja loovus ning tehnoloogia efektiivne kasutamine. Õpilased siis arvasid, et kool arendab edukalt suulist ja kirjaliku kommunikatsiooni. Eriti toodi välja erinevate esitluste tegemine, tunnis mingite ühiskonna teemade üle arutamine ja muu seesugune. Samas toodi ka välja seda, et tegelikult võiks olla päris paljud ained gruppitundides, et saaks seda suulist ja erialiku kommunikatsiooni paremini arendada. Ja eriti võiksid siis gruppitunnis olla humanitaarained, nagu siis ühiskond, ajalugu, kirjandus. Samuti arendab kool edukalt koostööd, seda samuti siis gruppitundide läbi ja info otsimist ja analüüsimist. Nüüd jääb puudu õpilaste arvates kriitilisest mõtlemisest ja probleemide lahendamisest. Et paljud teid välja selle, et tihtilugu on õige ainult õpetaja arvamus. Muidugi ta oleneb hästi palju õpetajast, aga siiski. Samuti kiires kohanemisvõimest,
ettevõtlikkusest. Et ettevõtlikkus taandub selle taha, et paljudes koolides ei ole kohustusliku ainena majandust ja ettevõtlust ja samuti ei ole ka selliseid projekte, mis kaasaksid õpilasi, kes ei julge käia välja oma enda ideed. Et sa saad olla nagu ettevõtlik ainult siis, kui sul on mingi idee, sa lähed sellega huvijuhi juurde või noh, inimesele, kes tegeleb sellega ja siis hakkad seda projekti nagu arendama, et sellist projekte, kus kõik osa saaksid võtta ja millest kõik teaksid, et seda ei ole. Ja samuti uudisimust ja loovusest, mis taandubki tegelikult väga palju selle taha, et on vähe eluga sidumist. Muidugi see oleneb väga suures osas õpetajast. Nüüd me ei ole ainsalt, kes õpilaste käest on küsinud, et Eesti Noorteühenduste Liit teeb osaluskohvikuid ja 2014. aasta üle-eestiseks teemaks oli, et kas kool saab olla ka huvitav. Ja probleemid, mis nad siis välja tõid, olid, et motivatsioonipuudus, kooli pidamine ajaraiskamiseks, mis siis ka taandub selle taha, et on ainult faktid, ei ole eluga sidumist ja see ei tee nagu õpilase jaoks ta asja huvitavaks. Samuti on ka mõni õpetaja, kelle puhul ei saa aru, miks ta see klassi ees üldse on. Et ta ise ei ole oma ainest vaimustatud, ta ise ei oska seda ainet väga hästi ja ta ei suuda sellega ka huvi anda teistele. Stressirohked ja üksluised tunnid ja kooli juhtkonna suletud ja negatiivne hoiak, et see sõltub siis hästi palju koolist endast, aga kui kool ei ole nagu nõus ideedega või noh, uuendusega kaasa tulema, et siis on ka õpilastel väga raske seal olla. Ja nagu ma mainisin, osad õpetajate suutmatus õpilasi motiveerida, liigne kokkusulutud õppekavad, mis siis tähendab erinevatest teemadest üle kappamist ja väheeluliselt vajalike aineid. Nüüd lahendused, mis ma oma poolt välja pakuks, on, et oleks rohkem eluliselt vajalike aineid ja praeguste ainete rohkem sidumine eluga. Näiteks füüsikas mingite probleem ülesannete lahendamine, mis oleks seotud igapäevaeluga ja muu seesugust. Erinevaid erialasid tutvustavaid loenguid, et õpilased teaksid, mida nad tahaksid edasi õppida. Oskus ainetes arvestatud, mitte arvestatud hindamist, et tekitada nagu huvi inimeste, kes ei ole oskus ainetes andekad. Näiteks kehalise kasvatuse, et kas ma ikka pean seda neid kindlaid norme täitma, et kui ma olen ise hoolas, kui ma ise üritan areneda, et siis mul on see kursus arvestatud, tegelikult ma olen ise viieväärilise, et mitte taga ajada mingisuguseid norme. Rohkem vabadust õppekavades, juhtkonna avatum hoiak ja õpetajate parem motiveerimine, et õpetajad ka ise teaks, et miks nad seal on, rõhutan taaskord, et see sõltub väga palju õpetajast ja koolist. Ja tehnoloogia kasutamine õppetöös ka gümnaasiumis. Et praegu on, näiteks meie koolis on see, et algklassid ja põhikooli noorem osa käib regulaarselt arvutiklassis, neil on regulaarselt arvutiklassitunnid ja gümnaasiumis sõltub hästi palju sellest, milline on klassi suund, milline on õpetaja. Et meie enda klassis, kuna meil reaalklassis, on meil praktiline keemia arvutiklassis 12. Meil 11. oli matemaatika, sest statistikaprogramm oli arvutiklassis, aga mõni humanitaarklass ei pruugi üldse arvutiklassi sattuda. Eriti kui neile annab tunde need õpetajad, kes ei ole ise väga IT-inimesed. Ja eluliselt vajalike ainetena näeks tegelikult ka meie klassis igapäeva elu, majandust, ettevõtlust, programmeerimist, kokandust, huvitavaid keeli, filmindus, karjääriõpetust, psühholoogiat ja filosoofiat ning usuõpetust. Et see oli nüüd see küsitlus, mis ei ole tegelikult otseselt selle konverentsiga seotud, et mu klassiõde viis ise rahulolu küsitluse läbi aasta alguses meie klassis, et selgitada välja, et mis on nagu meie arvamus ja sealt siis tulid välja need uued ained ka, et mis võiks olla. Ja ma annan nüüd sõna Anu kellele edasi. Kas Liina-Liisil on mõni küsimus õpilaste seisukoha poolt? Mina räägin edasi sellest, mida nüüd arvasid samadest asjadest õpetajad. Kuidagi ei saa selle tehnikaga hakkama. Nii, ei ole küsimusi, ma näen. Siis lähme edasi. Aitäh, Liina-Liis, siis praegu.
nii , sama küsimus , kas teie arvates valmistab kool õpilasi tulevikuks ette , esitati siis ka õpetajatele . ja kui nüüd meenutada Liina-Liisi küsitluses , siis õpilased vastasid sellele enam-vähem 50-50 ehk siis 56%, mis oli isegi suhteliselt üllatav protsent . Ma ise prognoosisin , et sealt tuleb rohkem nagu sellist negatiivset hoiakut , aga ikkagi pooled õpilased leiavad , et kool ikkagi , olgu ta tänapäeval nii vananenud ja vanamoodne , kui ta iganes sellest räägitakse , on ikkagi valmistav õpilast tänapäeval tulevikuks ette . Aga õpetajate arvamus oli muidugi 90% küsitletud õpetajatest siiski arvas ja neid , kes arvasid , et koolis on ikkagi , peaks midagi kardinaalselt teistmoodi olema , neid oli tunduvalt vähem kui õpilaste hulgas . mis on ka loogiline ja minu arvates ka tore , väga kurb oleks , kui tänapäeva õpetaja arvaks , et ta on klassi ees üks mõttetu isik ja tegelikult ta teeb midagi sellist , millest mitte kellelegi kasu ei ole ja mis inimest tulevikuks ette ei valmista , ehk siis õpetajad teevad oma tööd ikkagi südamega ja rõõmuga , noh , nende oskuste ja võimalustega , mis neile on antud ja püüavad siis tänapäeva asjadega kaasas käia nii palju , kui nad vähegi suudavad . ja natukene tõin siia juurde siis ka õpetajate kommentaare , ehk siis õpetajad ikkagi leiavad , et kool , noh , ma ei ole kindlasti seda meelt , et kool peaks olema ainult faktide tuupimise koht , loomulikult mitte . Fakte saab tänapäeval vaadata ükskõik kust mujalt , aga seda , et faktide kaudu õpetada inimest mõtlema , see on ikkagi väga suurel määral kooli ülesanne ja ma ei arva , et kool peaks olema ka ainult väga selline mänguline koht , kus ainult tehakse nutitelefonidega igasuguseid huvitavaid programme , vaid inimene peab just nimelt omama seda kriitilist mõtlemist ja seda arutlusoskust ja kusjuures minu meelest väga suur probleem , ma isegi imestasin seda , et õpilaste vastustest tuli välja see , et kool , ütleme siis , et koolis on see suuline eneseväljendus , annab piisava kool , minu meelest tänapäeva kool ei anna kindlasti , vastupidi , pigem hakkab probleem tekkima selles , et õpilased on väga oskuslikud arvutites ja nutivahendites ja suudavad kirjalikult omavahel suhelda , inimesed juba , kes istuvad ühe laua taga , noored inimesed suhtlevad ka telefoni teel ja kui sa paned neid üks-ühele üksteisega rääkima , siis nad alati ei suuda väga hästi seda kommunikatsiooni arendada , minu meelest hakkab pigem juba osaliselt tekkima ka see probleem . ehk siis iga asi peaks olema tasakaalus , peaks olema nutivahendeid , peaks olema huvitavaid programme , aga kindlasti peaks olema koolis ka rohkem suulist arendust ja kõike seda muud . ja õpetajate arvamustes siis veel , et tegelikult on ka üks kooli ülesandeid anda just nimelt ülevaade erinevatest valdkondadest , et noor inimene saaks siis tõepoolest aimu sellest , mis teda võiks tulevikus huvitada , ega kui me kasvame lapsepõlves , ega me ei tule nii väga sealt selle teadmisega , juba lapsest saadik teame täpselt , kelleks me tahame saada , ja nii mõnigi , noh , näiteks võin siia juurde tuua selle kommentaari , meil tehakse õpilaste tagasiside küsitlusi ja meil on tõepoolest , noh , ütleme , reaalklass , humanitaarklass , meil on erinevad suunad , ja kui reaalklassi õpilane näiteks mulle tagasiside küsitluses annab sellise tagasiside , et ma tulin siia kooli õppima matemaatikat ja füüsikat , aga oma üllatuseks ma olen avastanud , et kirjandus võib ka olla väga huvitav aine . siis tegelikult need kirjanduse tunnid , ma leian , mingisuguses osas on vähemalt oma eesmärgi täitnud , kuigi temast ei saa võib-olla mitte kunagi kirjandusinimest , aga ta on suutnud avastada ka seal enda jaoks midagi huvitavat ja ta ei kapseldu nii-öelda ainult sellesse ühte suunda või ühte ainesse , mida ta juba ette teab , et on tema jaoks huvitav  nii , mis siis õpetajad arvasid , et koolis on vähe suulist eneseväljendust , mina olen sellega täiesti nõus , ehk siis seda suulist eneseväljendust võiks rohkem olla ja tõepoolest , ma ei tea , meie koolis on küll kujunenud niimoodi , et grupitundidesse on jaotatud eelkõige matemaatika , füüsika , keemia , noh , muidugi võõrkeeled , aga tõepoolest näiteks eesti keel ja kirjandus , kus võiks ka väga olla arutlustunde väiksemates rühmades , millegipärast selle jaoks ei leita seda võimalust , et seal neid grupitunde sisse viia , mis oleks minu jaoks ülimalt vajalik  siis kriitilist mõtlemist ja probleemide lahendamist võiks kindlasti rohkem õpetada , igasuguseid probleemülesandeid , noh , mina oma kirjanduse kontrolltöödes olen küll püüdnud neid sisse viia , et õpilased tõesti mõtleksid ja arutleksid , ei ole tähtis , mis seal raamatus täpselt toimub , vaid pigem nagu miks keegi käitub niimoodi , miks keegi käitub teistmoodi , kuidas oleks võinud veel teistmoodi saada , ja noh , seda annaks ju tegelikult lahendada ka väga paljudes teistes ainetes . siis kindlasti koostööoskust ja seda leiab tõesti 100% õpetajatest tõi välja rühmatöö vajalikkuse , aga jällegi taas , klassis , kus sul on 36 õpilast , nagu meie klassides näiteks on ka seda rühmatööd väga raske rakendada nii , et oleks võimalik haarata kaasa absoluutselt kõiki õpilasi ja kõik sealt võrdselt siis tõepoolest teeksid tööd , panustaksid võrdselt ja tuleks sealt siis see maksimaalne tulemus . see mikrofon ei arvasta mind  nii , siis uudishimu ja loovust kindlasti võiks ja peaks koolis rohkem kuidagimoodi arendama , õpetajate arvamusest tuli just välja väga huvitav tendents , et esimese klassi lapsed valdavalt , kui nad tulevad kooli , siis on nad uudishimulikud , motiveeritud , tahavad tulla kooli , kuskil , eriti põhikoolis , see motivatsioon nagu hajub mingisugusel põhjusel , see on kindlasti õpetajate ülesanne , mis tuleks läbi mõelda , miks see nii on ja miks ikkagi leitakse juba näiteks põhikooli vanemas astmes või ka gümnaasiumis , et koolis käimine on mõttetu
ja motivatsioon langeb ja ei taheta enam käia , tekivad puudumised , noh , see ei ole kindlasti hea tendents , see on kindlasti arutlemise koht . Siis ettevõtlikkust võiks kindlasti rohkem arendada , noh , igasuguste õpilasfirmade loomine , osalemine õpilasomavalitsuse töös , praegu on tegelikult ikkagi nii , et need õpilased , kes on nagu loomu poolest või kasvatuse poolest või kust iganes ettevõtlikud , need leiavad need võimalused . sellepärast , et tegelikult on ikkagi väga palju selliseid noorteorganisatsioone , mis pakuvad noortele võimalust olla ettevõtlik ja ka koolides on kõikvõimalikud igasugused noh , olümpiaadidel osalemine , akadeemilise võimekuse toetamine , igasuguste kooliürituste korraldamine , aga jah , seal on väga mugavalt võimalik jääda varju nendel , kes seda ei soovi teha ja noh , nende jaoks võib-olla peaks olema ka , kes on tagasihoidlikumad , peaks olema ka rohkem võib-olla selliseid väljundeid või abi kooli poolt , noh , miks mitte , see kindlasti oleks vajalik  ja lahendused siis , mis õpetajad välja pakkusidki , rohkem suulise eneseväljenduse võimalusi , kas või siis rühmatundide ja igasuguste arutelude ja muude poolt , arendada siis igasugust kriitilist mõtlemist ja koostööoskust toovaid ülesandeid , rohkem probleemülesandeid kõikides erinevates ainetes , igasuguseid elulisi ülesandeid , mis on võimalik koolis siis ette võtta , siis ettevõtlikkuse arendada , suunata ja leida õpilastele võimalusi siis , kuidas nad saavad võtta vastutuse mingisuguse ürituse korraldamisel või noh , mingisuguse asja läbiviimisel , ei olegi vahet , mis see just täpselt on . Minu klass näiteks , ma olen 11. B-klassi juhataja , sai sel aastal väga suure ja väga hea kogemuse , korraldades kooliballi . meil on nii korraldatud , et 11. B seda igal aastal teeb , see oli tohutu suur töö , me tegelesime sellega juba sügisest saadik , korjasime raha , püüsime kooke , viisime läbi tantsukursuseid , ettevalmistust ja mida iganes kõike me seal tegime , ja see väga õpetas õpilasi selles mõttes ka ära nägema seda , noh , kellega , kes on nagu aktiivsem , kes on vähem aktiivsem , kes haakub , kes ei haaku , kelle peale saab loota , kelle peale ei saa loota , kuidas on üldse see kollektiivis töötamine ja ürituse organiseerimine , selline kogemus oleks kindlasti väga vajalik kõikidele õpilastele , noh , mitte just palli korraldamine , aga mis iganes siis sellise korraldusliku külje läbiviimine . ja võiks , üks asi , milles ma olen nüüd täiesti kindel , et kool kindlasti peab pakkuma mingisugused baasteadmised , juba kas või sellepärast , et inimene siis ikkagi leiaks selle võimaluse , kui näiteks noh , oletame , kujutame ette inimest , kes mitte kunagi ühtegi raamatut lugenud ei ole , ütleme nii , et kooliperioodi jooksul , noh , siis ta ilmselgelt ei tee seda ka tulevikus . ja ma arvan , et ta jääb selle võrra vaesemaks , ükskõik , kui ta on tegelikult ka füüsika või matemaatikaga väga aktiivselt , siis kindlasti ei tule talle ju kahjuks ka mingisuguses muus valdkonnas mingisugused teadmised , olgu siis ajalooteadmised , kirjandusteadmised , ühiskonnateadmised , noh , mis iganes , mis sinna juurde kuuluvad . ja humanitaarsuuna õpilaste puhul siis kindlasti ei saa ju välistada matemaatikat , füüsikat , keemiat , noh , võiks ikka olla teadmised selle kohta , kuidas maailm meie ümber toimib ja mismoodi need asjad siia maailma loodud on . Et aga neid valikuid võiks võib-olla rohkem olla , kui neid tänapäeva kool õpilasele pakub , et tõepoolest oleks mingisugune selline baas , noh , minu pärast ütleme 6-7 sellist baasainet , mis on kohustuslikud kõikidele , ja rohkem oleks neid valikuid siis , mille hulgast õpilased saavad valida , kool on püüdnud seda praegu pakkuda vastavalt oma võimalustele ja oleme ausad , tihtipeale jäävad need asjad muidugi ka rahalise katte taha , sest koolil ei ole lihtsalt võimalik neid asju teha , kui tal selle jaoks vastavalt raha ei ole riigi poolt eraldatud , aga see oleks üks suund , mis kindlasti , ma arvan , arendaks meie inimesi rohkem , võib-olla teeks kooli õpilaste jaoks huvitavamaks ja kindlasti oleks selline asjalik muutmine . ja kui nüüd kokkuvõtteks , siis ma ei võtaks kooliprogrammist kindlasti mitte välja nüüd erinevate ainete õpetamist , see ei pea olema kindlasti faktide tuupimise tasandil , vaid pigem nagu selliste üldiste teadmiste omandamine erinevates ainetes , mis aitab edasises elus teha valikuid ja mis annab õpilastele ka selle üldise silmaringi . minu meelest on siiski kurb , kui on inimene , kes huvitub ainult matemaatikast ja siis nagu silmaklappidega hobunegi , ta näeb ainult seda matemaatikat ja ta mitte millestki muust maailmast , ei ajaloost , ei kirjandusest , ei filosoofiast , mitte midagi ei tea , noh , inimesega ei ole minu meelest ka väga huvitav vestelda , kuigi ta oma aines võib olla vaieldamatu autoriteet ja jõuda väga kaugele . ehk siis inimesel võiks olla , minu jaoks ongi haritud inimene on see ja ma rõhutan seda ka oma õpilastele , kes on väga tugevasti spetsialiseerunud mingisugusele ühele erialale , millest ta on tugev ja mis teda tõepoolest huvitab , aga kellel on ka lai üldine silmaring , kellega on huvitav rääkida , kes suudab huvituda maailmas toimuvast , olgu siis ütleme sõjalises plaanis või poliitilises plaanis või noh , mis iganes , kes teab , mis maailm mis toimub , kes huvitub sellest ja kes oskab kaasa rääkida ka noh , sellistes ütleme , eetilistes küsimustes , empaatiavõimet vajavates küsimustes ja nii edasi ja nii edasi . sellised inimesed minu meelest viivad elu edasi ja kui kool suudaks seda külge kuidagi arendada , selliseid inimesi , siis see oleks suurepärane . ja koolil peakski olema kaks poolt , on õpetajate arvamus , mida ma täielikult jagan , on siis just nimelt see , et eelkõige anda
noh , ütleme selline põhi mingisugustes baasainetes ja arendada siis samas ju ka ettevõtlikkust , koostööoskust , kriitilist mõtlemist , kõike seda , mis on tänapäeva maailmas väga vaja , kindlasti ka empaatiavõime , oskus näha ja aidata teist inimest enda ümber peaks , võiks ju tulla ka kooliprogrammi kaudu , miks mitte , nii et ma arvan , et see on nagu arenguruum , mis Eesti koolides veel on , aga noh , arenguruumi peabki olema ja ma loodan , et Eesti kool siiski liigub nende muudatuste suunas , kool on väga konservatiivne üksus ja kooli kindlasti ühe aastaga muuta ei ole kindlasti mitte võimalik , ei õpilaste ega õpetajate poolt , ja ega õpilased ka ei võta kõiki muudatusi nii väga kiiresti ja kergel moel vastu , sest kõik me oleme ühesugused inimesed . aga see on see suund , milles suunas peaks liikuma ja mille puhul või no mille suunas peaks kool arenema nii õpilaste kui õpetajate poolt . ja kui ma näiteks vaatasin siin praegu ka neid aineid või valikuid , mis Liina-Liis tõi välja seal , mis 12. B pakkus , siis seal oli mainitud näiteks filosoofia , usuõpetus , kui me eelmisel aastal pakkusime seda , siis oli tegelikult väga vähe neid õpilasi , kes tahtis seal osaleda , ehk siis kui on õpilastele pakutud see võimalus , siis nad tihtipeale ei viitsi , ei taha , kui seda võimalust ei ole , siis nad toovad välja , et see võiks olla . noh , võib-olla see nii on , võib-olla see on inimlik , eks ju , õpilased on samamoodi inimlikud . nii , kasutasime siis materjale selle Tallinna Ülikooli ettekande puhul siis ja viisime ise läbi uuringu ja minu poolt on siin praegu aitäh , kui ei ole küsimusi , ma olen niikuinii natuke ajast üle , aitäh . Kas on küsimusi ? jaa , palun . Et ma saan aru , et te olete sellises raskes olukorras , et humanitaarinimene reaalkoolis Ei ole , ma saan hakkama , ütleme okei , vot võõrana mulje jäi sellest , nii et võib-olla , et matemaatikainimesed , eks ju , on seal , aga kui paljudel õpetajad on valmis omakorda lõimima näiteks kirjanduse tundi matemaatikat , ma ei tea , mõne matemaatiku elulugu või tihti saab ju ümber arvumaagia või mille iganes siduda religiooni või nii edasi , et kui avatud on õpetajad selle asja lõimimiseks , et võib-olla ka see võti võib seal olla , et õpilane ei tule religioonitundi , aga kui see religioon on kirjanduse tunnis silmaringi mõttes sees , siis ongi see äkki võti või kuidas teil see toimib , see lõimimine õpetajatel omavahel ? Aitäh küsimuse eest , sain küsimusest aru , ja lõimimine on väga suurel määral inimesepõhine paraku , selles mõttes , et noh , ametlik ainekava näeb küll ette seda lõimimist , aga tegelikult toimib see koostöö inimeste vahel sellisel juhul , kui on inimesed selleks valmis ja erinevad inimesed on selleks valmis erinevalt . mina näiteks tõepoolest kirjandusõpetajana olen lõiminud ka kirjanduskeemiaga väga edukalt , näiteks me lugesime Saladuslikku saart , rääkisime sinna juurde , mina rääkisin Ameerika kodusõjast , siis rääkisime eetilistest probleemidest seal üksikul saarel hakkamasaamisest , inimlikest probleemidest , rääkisime kirjanduse tunnis , samas keemiaõpetaja omalt poolt võttis seal välja need füüsikakatsed , keemiakatsed , mis nad seal ellujäämiseks tegid , kuidas nad avastasid kõiki neid asju ja oli suurepärane koostöö ja see tõepoolest toimis väga hästi . ja noh , muidugi ajalooga , filosoofiaga , kirjandusega , kunstiajalooga , noh , kõiki neid asju saab lõimida lõputult . aga see on väga isiksusepõhine , ehk siis õpetajad on ju tegelikult ka väga individuaalsed isiksused , see toimib teatud isiksuste puhul , kõik selleks kindlasti valmis ei ole , ma olen selles täiesti kindel , ja ega noh , selge see , et õpetajad tulevad omast ajast ja kõik õpetajad ei ole valmis neid muudatusi vastu võtma , aga on kindlasti neid , kes on valmis seda tegema ja kes seda teevad juba praegu , teevad ka tulevikus , ja need on ka , ma usun , hinnatud õpetajad meie koolis ka kindlasti , kes neid asju teevad . nii , kas on veel küsimusi ? Üks küsimus oli veel . Kristjan Männo Viljandi kunstikoolist , rõõm oli näha , et valitseb suur üksmeel õpilaste ja õpetajate hulgas selles osas , mida oleks vaja muuta ja teistmoodi teha , aga seda me kuulsime ka ja teame juba enne , et kool on konservatiivne , et kas teil on siis , kuna kõik on üksmeelel , kas on siis konkreetseid plaane juba uueks õppeaastaks või lähemaks ajaks , et mida siis teistmoodi hakatakse tegema teie koolis või on see ikka pigem nii , et mõtleme , vaatame , arutame ? Meie kool , Gustav Adolfi Gümnaasium , on väga innovaatiline , selles mõttes , et meil ollakse minu arust kohati isegi liiga innovaatiline , kuni sinnamaani välja , et võiks mõne koha pealt olla natukene isegi konservatiivsem . aga jällegi taas , nagu tõid õpilased välja , tihtipeale juhtkond ei tule kaasa , see on kogu kooli koostöö ja eks väga suurel määral see sõltubki sellest , kui palju juhtkond suudab inimesi ka innustada mingisuguseid uuendusi vastu võtmast , midagi tegemast , ei ole mõtet mitte midagi teha asja enda pärast , vaid kõigel teavad , kuhu poole nad liiguvad ja küllap nad tulevad siis kaasa ka nende uuendustega . mõni natukene visamalt , mõni natukene aktiivsemalt , nii nagu inimese isiksus siis parajasti on , aga mina usun , et meie koolis vähemalt toimivad need asjad küll üsna suurel määral ikkagi praktiliselt , mitte lihtsalt nii , et vaatame , teeme , arutame , võib-olla kunagi teeme , vaid me tõepoolest ka teeme . ma ei oska teiste koolide eest nüüd nii väga täpselt konkreetselt vastata . vabandust ,
et kui seal oli ära mainitud näiteks see, et peaks tegema rohkem koostööd, peaks olema rohkem suulist esinemist, peaks olema rohkem ettevõtlikust, need olid üsna konkreetsed sellised asjad, mida mõlemad osapooled nagu välja tõid. Et ikkagi, kas on mingi konkreetseid plaane juba või on ikka vara veel sellest rääkida? Ma nüüd nii väga täpselt konkreetsest plaanist küll hetkel rääkida ei oska, selles mõttes nagu, et mis nüüd täpselt paigas oleks. Aitäh. Nii, kui ei ole rohkem küsimusi, siis aitäh kuulamast ja anname sõnajärje üle siis järgmisele esinejale. Sa küsi küsimus. Meil üks küsimus on. Te rääkisite, et viisite läbi küsimustiku. Kas oli seda näha, et õpilaste ja õpetajate vahel oli üksmeel? Nagu, et kohe tuli see üksmeel, kui vastati küsimustele? Mida te selle üksmeele ajal täpsemalt mõtlete, et kas inimesed olid valmis vastama või kas vastajad vastuste vahel oli üksmeel? Vastus, et noh, et õpetaja ja õpilaste vaheline nagu, et see vastus oli nagu sarnane, ütleme siis nii. No nii ja naa, oli sarnaseid vastuseid, oli ka erinevaid, aga ma ütleks, et sarnasusi tuli välja üllatavalt palju. Mina ise ootasin tegelikult rohkem neid erinevusi, ma olin suhteliselt arvamusel, et õpil, noh, ma olin suhteliselt kindel, et õpilased vastavad ühtemoodi, õpetajad teistmoodi, tegelikult oli väga palju asju, mida nad tõepoolest vastasid ühiselt ja leidsid tõepoolest ühiselt. Aga eks seal oli erisusi ka, loomulikult. Aga aitäh teile, Liina Liisnõmm ja Anu Kell.